qab tias nab qa los nce ntoo ntawm cov ntoo loj sab nram no na, coj peb mus saib. Yawg hluas no tab tom thaib na, yawg hluas no tab tom txiav pas. Koj lwg qhov koj kom dub dub es coj mus thaib nab qa saib tso. Saib na, nce tus ntoo ntawm no, coj peb mus saib na. Puab nrees ntawm tus ntoo ntawd ntag na. Ob, loj tas zog, loj nkaus tus peb xyoo thawj loj zog thiab. Loj tus peb xyoo thawj os. Nab qa puab nrees ntoo no na. Koob pom kev tsis zoo xwb, yog pom. Saib no na, tus dub nciab puab nrees no ntag na. Tab sis xuas xov tooj ces nab qa puab nrees qhov dub dub no na. Npaj siab saib puab yawg. Tab tom no na, koj saib dab, aub no ntsia dub vog xwb ntag na. Ua, aub li koj mas tseem muab txiav ib pliag nws khiav rau toj. Aub li koj, txiav koj, txiav koj. Yawg hluas no txiav na, txiav. Tab tom yuav xyoo. Na koj los tuav no kuv, koj los tsom no kuv xyoo saib. Tsom ntag na. Khi voj hlua na tam sim no. Voj hlua na. Saib voj hlua. Nws twb khov na. Voj hlua, xyoo na. Lub voj hlua looj tus pas xyoob no na ces thaum yus pib ces lub voj hlua no mus zawm nkaus nab qa taub hau ntawd na. Ua voj hlua, ua voj hlua tau tam sim no ne. Voj hlua na, qhov no na. Koj saib saib na, lub voj hlua na. Tau voj hlua li nkauj kawg. Nab qab saum no ne, saum hauv li lub ne, nab qab na. Looj nkaus caj dab ntawd, rub kiag, rub kiag. Tsis zoo kho voj cov no. Koj kom yuav luag plam pem thiab. Zoo li ko. Sim rau tsuag tsuag. Nab qab kuj tsis tau khiav thiab na, cov tsa taub hau na tsam no na. Tam sim no nws cov tsa taub hau na. Npaj saib ntxiv na. Looj os, looj os. Xyoo kiag tau na tsam no na. Tau kiag tus nab qa na. Xyoo kiag tau nab qa na tsam no na. Tau kiag caj dab na. Na, tau. Rub na. Dhia mas. Rub kiag ub, heev tas tas, muaj nrog tas tas na. Plam yam no las. Qhov no tus nab qa nce saum nab qa yuav poob los li na. Rov qab xyoo es plam na, xyoo ces plam ces tsis khov ces nws rov qab nce saum toj no lawm. Nce rau saum toj saud lawm, nti cov nplooj saud na. Puag saum qhov dub dub saud na, nti saum no na, nyob saum no na, nws nti saum no na, nws plam nws nce saum toj na. Muab pas txiav lus zog thiab pas tsis txog thiab. Tom ntej, tom ntej, tom ntej. Tso kiag los. Tsis tau plam. Tsis plam ntawm tus pas xyoob no na. Poob los no. Ho tas lawm. Txais, txais, txais. Me no txais cov tuag. Tuav kiag, tuav kiag, tuav kiag, tuav kiag tab hau. Tuav kiag tab hau, tuav kiag tab hau. Tuav kiag tab hau. Nco av thaib li, nco av nce koob li. Loj kawg, tam no ntes tau kawg ob heev kawg nkaus li no. Kuv cia li ntsia neb kuv twb tsis nco qab ntsia koob li. Loj kawg no. Loj kawg, loj kawg, loj kawg. Tau kiag li. Peb yog peb tau peb tug na. Muab yaj ywv na. Yaj ywv nyob hnab los. Nrog av txhuav los na. Loj tshaj na tus no. Nplab mas loj kawg na, nrog av mos. Pom tib plawg tod tuaj mus loj nkaus na. Hais li koj lawv hnov thiab. Npau suav twb tsis ua cas yom. Hais tias tsis ntsib yog kuv tsis npau suav li. Kuv yeej npau suav peb tus hluas nkauj tiag. Npau suav zoo mas yog noj qab tej ntsib ntag na lawv hais na. Nag hmo peb ua npau suav pom hluas nkauj nkaus xwb. Peb tej hnub no peb los ntsib kawg na, nag hmo peb mus ib hnub tsis laib, laib ib tug me xwb, hnub no laib peb tug rau tus no na. Meem kawg nkaus na. Ob hnub no na, yog hnub no sab kawg nkaus li. Yog peb taug kag mus kev peb xiam dai yom. Kuv txhob kom peb los phab ntxhab ntawd ces peb ces yoog li os. Peb txoj kab los li no, yuav los li no thiab. Yeej pom hais tias phab no muaj heev no ces li kom peb los phab no. Noj av mas tsis no dim kwv no heev kawg no, noj av mas tau tom los nws tsis tso na, luag tej laus hais na. Cuag hauv kib xwb na, yog tias tsis muaj riam nyom ces yog noj av lub qhov ncauj no nws tau tom leej twg lawm no mas nws tsis tso li. Cuag hauv kib xwb xwb yog tias heev tshaj plaws thiab. Tsis txhua riam nyom ces nws yeej tsis dua li na. Tab tom khi khi na, khi tau tes, khi kiag xav ko taw. Thaum ntawd aib thaum nplees ntawd ces tej tus pa ntawd ces tus pa, tus pa lub tus pa nws hno na no ces kuv ua tsis tau li cas li ces nws hno no nplees ces kuv thiaj ua kuv thiaj nplees txawv na. Tus pa zoo zoo ces kuv tshoob rau saud dai txoj mab noj qab nti ces plam txoj mab ces pa nqa pus tsis laib noj qab hnyav ces nthos kuv lawv mas ncho lwj ncho liam, ncho noj qab ntuj tas huv mas tso. Cov nrov me no mas kuj sim los nws tsis txov. No pom plees, pom plees ntsib kiag pom plees tau tau, ntawd siab tias ntawd tau dab tsi ya cuag ko. Tus nag pem rau nab qab na, puas dab ntawd ya. Kuv xav xav tias nce tus ntoo loj li no, kuv pom nws tib plhaw ab ntoo loj ntawd los mus. Nram qab ntoo ces kuv xav tias ntshe yog thiab no. Kuv xav nce nce ntoo loj li na, tiam sis mas cas tau kiag ces kuv yeej tau tias thaum puas dab dhia cov no kuv ntsia kiag no ces Tus laj tib plawg ntawm tsoom ab ntoo na ces kuv xav tias ntshe mab no nce mus loj li peb ces ntsia ntsia xwb. Laib na. Ntsuas muaj li cas? Ub, tus ko ntshe 1 mev tawm me ntsis lawm. Loj kawg na. Ces qhov muag tso rau peb rab qab pais toj thiab yom. Tsoom phooj ywg, tam no mas thaib no mas teb tug tag nrho cov phooj ywg nyob rau sab Ub Doo Xais na, yog nej leej twg xav tuaj caum nab qab ces tuaj nrog caum na. Loj kawg, peb pab no ntag, pab qhab nab no. Peb pab qhab nab no mas tib pab qhab nab maum xwb. Haib tiag tiag. Ces luag no rov qab ntsuas dua li tus ob tug puag ta thiab. Tus loj loj puag ta na, tab sis tus no nab qa maum, tus no tseem hnyav zog tus nab qa txiv puag ta thiab na. Tus no rog zog thiab, tus no tseem hnyav zog, saib so. Txoj hlua xiav khiab tus pas ntawd. Tam sim no laib lawm ces yawg hluas no nqa mus puag pem no na. Peb rov qab mus ob khau ua twg tas li puab yawg. Peb xyoo laib ces peb rov qab mus. Txog niag. Yog tsam aub tog txog. Swb xwb nws tsis khiav npaum cas nws, tab sis nws ua nroj. Peb tseem los xyoo tus no tus pem no tawm thiab na. Tus me no tawm khiav thiab. Neb twb tsis muab ncauj hnab khi. Xav xav xav. Tib tav maum no haib tas tas txawm yam nkaus pab no. Tsuas ib tug taug kiag ntag ces ib tug hua kiag hauv ntej ib tug hua kiag xwb. Tib pliag ntshis ces hua kiag nab qa, npawv nkaus nab qa xwb ntag. Ko taw tu duav tas li tsaum ib hnub no. Tso hauv. Me no tsis tau. Tus no nyuam qhuav yug xyoo no xwb na, thaum lub 10 hli ntawd. Tus no tam sim no 6 hli, muaj 6 hli xwb tus no. Keej kawg thiab na, tus me no na. Tus me no yog muab rau lawv na, muab rau lawv yug lawm. Ces hnub no peb tuaj ces nws caum peb tuaj thiab. Peb tuaj tho lawv ib co thuv thiab na. Peb tuaj caum tej hav thuv hav ntoo laus xwb na. Peb tuaj tso hnab pw xwb no. Peb los yog aub taug pem no, aub muab caum los no, caum los qhov no thiab qhov no. Tus tsob ntoo loj no ces nce ntawm no. Aub mus mus mas zoo no yog ntoo txawm loj npaum no los nws tsis nce li. Tej tug aub ne caum na, mas yog tej tug mas ib phab no ntoo me xwb los ib tug loj mas nws cia li dhia mus nce tus ntawd lawm no. Cov aub mus mus mas nws nce cov ntoo me tseg tus ntoo loj no. Li no mas peb thiaj li mam, tib co nab qa xwb mas yog nce ntoo loj ces peb ces ntsia xwb na. Twb ob poom dej ne los? Noob koj poom noob tas, tab koj tsis ntim tod peb. Es kuv poom ne. Ua cas nyob hauv twb muab rau noob ev ne? Tsis muab, thaum nyob tom kwj ha na, peb pav pav hnab tas. Nyob hauv no kawg. Thiab, muab kuv poom dej rau peb haus rau yom. Tseem tshuav dej thiab. Saib seb puas tshuav. Qhib seb. Tus no rua ncauj u xwb na, tus no tsis yog rau dig na. Tus maum no siab kub heev na, taug nab qa mas cuam ya xwb na. Yog puas tab peb thaib thas mas thaib rau nej saib mas zoo saib kawg. Tus maum no mas mos nab qa mas dhia txij nkaus txij nkaus duav tuaj xwb. Hais tias tib pab os, ua yus tshuav qhov ntau luaj, tsis txaus tub qa as. Saib li no na, peb npaj siab mus saib tom ntej ntxiv seb puas laib na. Tej zaum peb mus kiag no tod kuj tseem laib ib tug loj zog no ntxiv thiab, rau qhov tias ua npau suav pom tus nkauj ncej puab tseem loj zog tus no thiab.